Tapi di sini ditolak mentah-mentah. Di sini ditolak, bahkan tadi ibarat makanan jangankan lagi dilihat, dicolek aja kagak, apalagi dicobain. Ya di situ juga punya otak, aduh, aduh. Bukan ya apa-apa, kepala basah. Ya kaulah udah membuat acak-acak di jajar sok kalimat sampean mau ngapain di situ, mau ngapain? Aku tetap maksa pengen minta nasi donang buat aku obatin dibawa ke Niralaya. Kalau sampean masih maksa, lawan aku. Melawan kenapa? Lewat kiri aku tangkap ke kiri, lewat kanan aku tangkap ke kanan. Coba-coba nggak coba kenapa? Ada apa? Dulu juragan, saya mau pengen ngasih tahu. Ya, apa tadi udah nggak ngikutin, apa jadi bisa ada di sini? Sebenarnya saya mau ngikut tadi, cuman ketinggalan, makanya saya nyusul kemarin. Saya udah ketemu sama juragan Gatot Kaca. Maksudnya itu ketemu Gatot Kaca ada apa? Saya mau ngebilangin, cuman ngomongnya jangan kencang-kencang. Emang ada apa? Ngomongnya harus pelan-pelan juragan. Ada apa? Jadi gini juragan, udah kita nggak usah ngelawan lagi orang Kurawa. Maksudnya? Resi Dorna udah mau. Ah, benar. Sur. Pelan-pelan. Benar deh, udah ke bawah. Lah, bukan bener lagi nih tuh lihat juragan Gatot Kaca. Kalau kayak gitu mari kita mundur lagi, makanya udah jangan perang dulu apa? Kesian tukang trompet, kesian tukang gendang, kesian tukang gong. Romanya karena dari kemarin tabuan dari hari Kamis dia niup dulu seminggu ini mah. Kalau berhenti seminggu dia niupin trompet mulu. Emang? Ya kalau begitu ayo. Iya makanya lu jangan mundur. Ayo. Saking senangnya di mana Gatot Kaca? Di belah sana, Di mana? Tadi lagi di tukang kopi. Yang benar, lu sana. Baik, aku akan sampai di sini. Maksud Padma Negara malam ini bengis bener dah. Sini dia hampir-hampir keinjak rumahnya. Pokoknya yang gede pasti keinjak rumahnya. Pacah telur. Usut dan Padma Negara gesit bener juragan, tungguin saya juragan. ke kamar Resi Durna yang tadinya di tempat tidur udah nggak ada, hilang Resi Durna. Maafin anak, maafin anak, bukannya anak pengen ninggalin nama, bukannya anak pengen ngejauh dari ama, tapi anak ngebela ama dabongannya atuh. Kalau bukan anak siapa yang mau ngebela ama? Ama kemana Rama? Hampura anak ama tadi udah di mari haram, udah kagak enak, udah kagak ada ama. Siapa yang berbuat seperti ini? Siapa yang berani-berani kebawa Rama Resi Durna yang ambil Rama? Kecolongan juga Aswatama ama agungan. Siapa yang ngambil, siapa yang maling ama? Lepas para pasukan kepala Resi Durna. Dulu Aswatama yang kebingungan siapa yang bawa Resi Durna. Kita ceritakan dulu Resi Durna yang udah dibawa sama Raden Gatot Kaca. Raden Gatot Kaca yang memang udah ada niatan, udah punya janji sama Padmanegara, keberhasilannya bakal ditunggu balik lagi ke tempat dia tadi ngatur strategi, kembali lagi ke Marga Sopana tempat dia ngatur cara bagaimana Resi Durna supaya bisa ke bawah. Disinilah Gatot Kaca di hadapan Padmanegara karena telah berhasil membawa Resi Durna dibawa kabur ke awang-awang. Di sinilah yang tujuannya akan dibawa ke daerah raya. Inilah Gatot Kaca yang berhasil membawa Resi Durna ke hadapan Padmanegara. Paman Padmanegara, Paman Padmanegara, berhasil aku membawa Resi Durna, Paman. Berhasil kita menjalankan tugas dari Wak Prabu Batara Kersa. Ponakan Paman, ditunggu di sini, burung. Del, apa juragan? Ikut kemari, Del. Iya, apa kita ini di belakang? Kemari, Rek, kemari, Rek. Celok kemari lo alo paman. Tinggal dae pigawe waktu digawa maksudnya waktu digawa maksudnya mau dibawa kemana ini apa Presiden Menun tolong Lentur gali Kawan berhasil membawa kerabat Presiden aja si Padmanegara kerabat Presiden ini sudah tercaca juga. Tenang dulu ya, tenang. Dalam semakin berkirbi Yola merasa mentubar Nawang roha akaya Pak Emeli Lepasin anak, lepasin naon. Tenang dulu Ramawi, tenang, tenang. Jadi dah ini mana? Juragan beneran ini. Duduk dulu deh. Beneran juragan. Duduk dulu, duduk dulu, duduk. Segala pasangan Bapak Emin Armana nado rasa musuh gawe pangkus oge aya nado rasa we menebakeun tunggal Marpet yang sepi sepi Bapak Emin Armana pulang merasa bersuka. Enak banget tadi pun. Enak. ka tukang. Enak bener kan? Senggak Kris, senggak. Ya, Gedong dhuwur kali sampun paguling. Senang rasanya aku Padmanegara berhasil. Berhasil pokoknya. Mana Bang Kus? Berhasil aku. Mana Bang Agus? Berhasil aku karena apa di tangan kanan aku si Purabaya si Gatot Kaca hebat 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 hebat. Yang namanya anak didikan dewa, anak terpelajar, anak berilmu udah pasti strateginya pinter, cerdas. Padahal dari sononya belum janjian, nanti ketika paman lagi di luar Mas Watama pet dicopet, wah dibawa ke ditangkap, nggak ada janjian kayak itu, dicopet. Akhirnya gebong dibawa. Ah, jauh-jauh lepasin mana, lepasin mana, emang salah apa ya? Yang namanya orang menjangankan lagi. Ini orang disiksa deh, orang lagi sakit dia masih dapat musibah yang bertubi-tubi. Bener kata tukang sarung, genengan orang miskin mah jangankan lagi di akhirat, di dunia dia udah disiksa genengan begini. Lepasin, lepasin, masa nggak tega, masa nggak kasihan sama Rama nih, lihat mana udah begini keadaannya masih ditangkap, emang nama salah apa sih nah? Ya sebenarnya minta dihampura kaula Rabagur Rosidor Padmanegara karena apa? Karena kaula mau berdua, karena kita mau berdua cuma ngejalanin tugas. Yang namanya tugas gak boleh dilarang, gak boleh ditentang, gak boleh kita tinggalkan karena apa? Ada hukumannya nanti, dan juga kita udah bersumpah sebelum kita dilantik. Makanya harus dijalankan hampura, beribu-ribu hampura, maaf, beribu-ribu maaf sebelumnya paman. Ah, jauh gimana nasib eyang ini, mana eyang cuma tama doang, anaknya satu. Mana ama anaknya teh bang satu, mana si Tama belum nikah, mana ama pengen gendong cucu, sekarang ditangkap. Siapa-siapa gimana ngeliat begitu? Iya, tadi aku lama nangis, saya juga jadi pengen nangis. Kok nangis? Buset. Takut kita akuin tukang saron ini kan. Malam soalnya kita baru balik dari panggung, ada yang di warung. Mana kagak pakai sendal. Menyeker, kita tanya ngapain, Mang? Beli bensin katanya motor ada yang mogok. Saking apa saking ku setia kawannya, saking apa saking ku solidaritasnya tinggi, bagian udah tua juga tuh harusnya kita contoh begitu. Bagian gua motornya udah miring, baiknya kepiting juga. Karena dia nggak bawa motor legenda yang pantatnya otek. Dia marah jimat kepada sudah kucing itu ada serem bengek. Gitu. Ngenes ngeliatnya. Siapa-siapa juga kalau belum takdirnya belum waktunya untuk diginiin bagus deh. Kalau kita bayangin coba kalau kita di posisi Residor ngomong ngapain coba. Emang tebang bisanya nangis, tebang mintanya mohon. Biar Residorna tukang tipu, tukang adu domba, biar Residorna ngeselin, biar Residorna begitu juga lah kalau lagi masa kayak gini mah lah ngenes juga ngeliatnya. Kasihan juga ngeliatnya, nggak tega juga ngeliatnya. Bagian dia benci banget sama keluarga kita, bagian dia menghina banget sama keluarga Semarang. Iya. Sekarang dia begitu tuh emang apa? Karena emang perbuatannya juga sih. Semua mah kalau misalkan perbuatan kita baik dibalas dengan baik, perbuatan kita salah dibalas dengan salah. Nah ini buktinya, contohnya begini. Karena apa? Oh, si Dona memang dari dulu mah ganteng, dulu mah sempurna, sekarang jadi begitu. Karena apa? Karena perbuatannya. Tuh. Kita ngomongin bapak jadi ingat ke bapak, bapak kita di mana? Ada aja. Belum ketahuan orang kita ngikutin ini berdua nih. Emang. Jadi harus bagaimana ini Paman Residona? Harus kita main ya sesuai perjanjian, sesuai persetujuan yang tadi udah disepakati sama Kakang Batara Kresna. Harus kita musnahkan, harus kita bunuh aja wajah. Ini kan tepan mau dibunuh Rama Residona emang salah apa? Katanya dibawa tadi Padmanegara pengen diobatin tapi nyampe sini pengen dibunuh. Jangan nangis, paman saya jadi pengen jadi ngenes. Jadi gimana baik paman bakal mengeluarkan keris punya paman. Akhirnya Padmanegara ngeluarin dia punya keris senjata, keris pusaka Padmanegara. Nanti tenang-tenang ponakan paman, tenang-tenang. Mana kerisnya itu? Tenang deh itu. Busut mana kerisnya lancip, mana ujungnya busut. Jangankan lagi kalau ketusuk itu mau ketoel aja busut, dan sakitnya bukan main. Udah lancip panjang. Kerisnya siap-siap anak yang pegang, anak-anak yang jaga. Ya mati ini Residorna malam ini banyak. Ya maaf Rama, maaf ya, maaf. Sekuat impal wacana yang tadinya niatan Padmanegara Gatot Kaca dan Udel yang ingin memusnahkan Residorna di awang-awang ada satu cahaya yang lagi memantau dari lama ke lama, makin dekat dari jauh, makin dekat, makin dekat, makin dekat. Cahaya di awang-awang yang lagi nyorot ke arah Padmanegara. Bedil yang tadinya pengen menyiksa Resi Dorna, pengen ngebunuh Resi Dorna. Cahaya yang ada sebenarnya pertolongan Resi Dorna yang nantinya Resi Dorna bakal dibawa, Resi Dorna bakal diambil, Resi Dorna bakal dibawa, diselamatkan nyawanya sama cahaya yang menyorot ke hadapan Padmanegara yang akhirnya ini cahaya ngambil nyorot bawa Resi Dorna di hadapan Padmanegara lang Gatot Kaca. Mana lo harus kembali depan dengan sendiri. Masih ada yang nolong Resi Dorna. Emang kalau belum waktunya mau belum ajanya tuh bangga emang. Apaan ada yang sakit udah lama, yang sakit udah kesiksa bener, pengen buru-buru pulang, pengen buru-buru meninggal. Emang kalau belum waktunya mah bangga. Ada yang nggak sakit lagi langsung pergi aja, ada yang begitu. Karena apa? Emang udah dari sononya takdir, ketentuan apa, milik, umur, rezeki, jodoh, bukan aturan kita, aturan yang maha aku. Emang orang hajatan. Pakai segala kue, buset pakai sinden gemoy. Mana Mang Saman? Resep gak tuh main gede begitu tuh? Makanya dia lagi bingung baik kalau dapetin dia tuh ngerubuinnya gimana? Kalau mau ngerubuinnya pakai dongkrak. Hah? Berarti Resi Dorna masih yang nolong bener. Kita nggak tahu siapa yang bawa cahaya sih nyorotnya membusuk langsung pergi. Kayaknya cahaya ini bawa. Cahaya tukang gambar. Cahaya ini rupanya. Kita pengen tahu siapa yang bawa juragan. Tungguin kita, hei. Resi Dorna yang bawa lagi lagi yang copet lagi. Aman sekarang Resi Dorna, aman. Siapa yang nolong Rama Guru Resi Dorna? Nun, siapa yang nolong? Tenang aja Rama Guru Resi Dorna, nggak usah pakai dipikirin, ya kaulah yang nolong Rama Guru Resi Dorna, yang ngebantu Rama Guru Resi Dorna. Coba kalau nggak ada ya kaulah Rama Resi Dorna teh bisa tewas. Rama Resi Dorna bisa gugur di medan tempur perlayan di medan neraka. Untung kaulah tepat waktu nolongnya. Coba kalau kaulah nggak tepat waktu, bakal gugur Rama Guru Resi Dorna, bakal bahaya Rama Guru Resi Dorna. Mati kaulah sarya pada dewa Rama Guru Resi Dorna. kanu susah, nolong orang kanu butuh, ngantar orang kanu kasasar, antar orang kanu keder. Eta gelaran drama Residona tapi dapat musibah. Aku yang namanya Sang Badra Dewa Rama Guru Residona. Siapa tadi? Sang Hyang Badra Dewa. Oh, Sang Hyang Badra. Bukannya Badra tapi Badra. Sang Hyang Badra Dewa yang nolong sampean, yang ngebantu sampean tadi pengen dibunuh sama si sama Padmanegara, sama si sama si Gatot Kaca. Makasih, cuman ini Rama Gorasidona nggak bisa ngapa-ngapain, tebang bisa tiduran doang, nggak bisa bangun. Kayak yang namanya orang lagi sakit memang dikasih itu. Semata-mata kita dikasih sakit emang bukan karena apa? Karena kita dosanya mau dikurang-kurangin, Papa. Dikasih sakit dosa kita dihisap, dikurangin sama Yang Maha Kuasa. Tuh. Gitu. Jadi mau diapain sekarang Rama Guru Rasidona? Mau dibantu, mau ditolong sama kaula. Kaula pengen tahu apa sebenarnya ini. Padmanegara ngambil paman Rama Guru Rasidona, Gatot Kaca juga pengen tahu. Rama Guru Rasidona. Kaula penasaran apa maksud tujuan si Padmanegara, apa maksud tujuan Gatot Kaca ke bawah paman Residona. Pasti ada maksud dan tujuannya, pasti ada yang diniatin, pasti ada yang harus dilakukan. Kalau nggak ada apa-apa nggak mungkin Ratu Rama Guru Residona dibawa, nggak mungkin Ratu Rama Guru Residona dicopet. Tapi yang bikin aku kepikiran masa Gatot Kaca yang tadinya apa yang kenal Gatot Kaca mau dibuat kriminal. Siapa yang nggak kenal Gatot Kaca, masa Gatot Kaca itu dibawa-bawa jahat. Itu yang aku pikirin, itu yang aku bingungin. Kenapa Gatot Kaca mau, bahkan ada si Uda juga mau, Padmanegara mau, itu atas perintah siapa? Rama Guru Residona. Itu yang bikin aku penasaran, siapa yang nyuruh, siapa yang nyuruh, siapa yang nyuruh. Jadi mau diapain Rama Guru? Baik, bakal aku cari sebenarnya. Aku bakal bongkar semuanya supaya ini ambeh jelas, ambeh nyata. Nggak mungkin kayaknya ini ada udang di balik udang, batu di udangnya. Gimana peribahasa yang mengatakan seperti itu panjang? Bagaimana? Coba tukang nendang kali dia masalahnya security sekolah. Ada yang peribahasa gini, ada udang batu balik, udang batu balik. Ngomongnya udah orang tapi jelas. Kali bangsa mana bangsa? Apa coba? Ada udang di balik batu. Nah, itu ada udang di balik batu. Ya, makanya kepake itu terlebihan. Emang perwatak songkok. Kakakku katanya paling enak orang kelompok udang. Ada-ada aja. Jadi mau diapain nama Guru Rasidona? Bakal aku masukin ke kantong ke gua garba, aku bakal aku cari siapa dalangnya. Dia udah ribut di rumah, kalau lu gak kuat ntar gua ngikut. Iya. Tadi yang di rumah aki-aki katanya kalau lu gak kuat bagian gua ntar yang duduk dah. Bakal dimasukin ke gua garba kursi dona hampura sebelumnya bakal dimasukin. Tenang di sini aku bakal nyari itu siapa? Para pasukan cegan Padmanegara Gatot Kaca. Aku bakal cari siapa ini sebenarnya. Itu tuh rupanya tuh yang kita disuruh jaga, yang disuruh jaga sama tadi Sang Hyang Bhadradewa. Bongannya kita dipanggil-panggil, bongannya kita dikumpul-kumpulin di Hadi Kakang di. Oh iya, di belakang ada yang namanya itu. Nyandi tunggas ngintang ngamain kang ngintang dipanggil ngintang ngumpul-ngumpul. Nyandi ngintang di nyolong ngamain, nyandi ngintang di mau ngamain ngakang mau ngapain. Dia mau ngomongnya pakai irama. Itu tuh kayaknya tuh, woi kita jaga dulu. Kayaknya kita suruh lagi biar dia gak budak-budak cahaya yang ngebawa Residona tadi. Pikir bakalan aku kau bakal nyari perkara sama sampean, aku mencari cahaya larinya kepada ku dulu. Bagus, tunggu dulu. Halangan ujian kita bangun. Mundur, mundur.